Phung kaham jotono no haino hai lamsok pira ani ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk phungni 9ta tamwi tongo. Hinkhe tini to chwng datini bachana kok, datini bachakha do. Haiphano ani bwsa kai thwi tongjak kha, aichugo bachalaima se, TV nailaikha, TV nailaima le bungtwi thang tongkha hinkhai ma hinkhai mamwi rok song paijak kha phungo. Ang khe ongkhorwi maya. Wngkho kwchango haiphano thwi tonglaiya ta hus kwrwi khai. Hwnkhe miyani mui rok kwbangma tongkha, aborok muthungwi rikha, mai kaisa songwi rikha tama hwnkhe tabukni phungni train bai bo khai nogo phai tongo. Nogo phainai, hwnkhe tini diponi train bai Agartala thanglainai. Miya Monu bazaro kun phano ma maliya, mwkhwtwng pura paithama khe chwng gari maya se lerkha hwnkhe tuition paise Monu thango hwnkhe gari bo maliya hwnkhe mwkhwtwng paitha kun phano kwrwi mulai rok, mikhun rok aborok simi se tongsio. Ang khe sisiri rok naina thangmani. Hwnkhe nai tongbaidi jotono ang bai baksa. Soba khe tabuk khe muni soi ko. Hwnkhe ani mama thujak, bo thusini chwng mai chai nalaigana tabuk ma hwnkhe kamo thang paikha. Yang ni sakai ko omo bujakmani ghotonani kok sai tongo. Tang jino video nainai ang ba thamchi tongmani taisa na. Tabuk hwnkhe mairok chaya kuinai ai ready wngna kha Agartala thangnani bagwi latwi songbo sok paikha. Tak tamwi tongo 1ta, 1:15 tamwi tongo. Diponi train hwnkhe to chini oro bathakya Monu ma thanai. Hwnkhe iko ani mama juta karna bagwi bini toktwi phaikha. Ayang swngna le. Plastic juta. Kok kolomjak hwno godai godai. Ongkhor laisinai hinkhe chwng tabuk. Chini nokni o borok hwnkhe Dumasaro se cricket khelnani thang bwsa bwtwi rok khibiui nai sai hambai liya bo. Hwnkhe tabuk gari kai thanglai tonglaikha tabuk khe iko. Ko buai rok songni nok kwtal bwskango sok paikha. Asman chok nok bwskango sok paikha. Or tam romlai o, iko tam romlai sala. Aske romwi achuk na hari kok ba. Kos romwi achukjak. Lagi kirjak ta ayang kwbang kubuno. Bachchano station o sogwi nai ma laisina. Thanai jokha borok khe chwngno toni kwlangwi nai. Hello. Hini tisa wayang bwskango kailai no. Borok tei kuni lakti bai o achukjaknai seklai nai walai tonglai jak kha station o. Komiya hai lobo chikon. Sok pailaikha tabuk. Sok paikhe direct bai songro phailaikha. 4:41 tamwi tongo tabuk sok paidrok. Tak se. Hwnkhe o jaga o chwng mai twi chayakwi kaka soro thangwi thwilainai. Kaka na phai chwngno horo o jaga. Am bagwi. Tuition thangkha sakla. Hwnkhe bo sabai tongna sa bini mwnai. Koita paiba? Phaba pori phai sakla. Iko iko phaikhe hamla khai tong phaikha. Kwrwng se kwrwng. Dara nari pui ko hi mango. Hi. Soita nung suka. La tibu tibra kok sai tong phaikha. Nari hima ta. La. Oma, bini bung no leng suka, bini bung no leng suka, gari bo maya o Jogendra Nagar o. Auto rok tom tom rok langka maya. Phikung sajuk kolak tei bamjak ya. Bo khe bag thaini, bag thaini ban tei raji wngo ang. Borok bangkha phikung sao ani mar khe. Taisi train o chocolate chaui nya, sago ongkhlai rwi nya, ri rok nahari tang bai khe. Oh, dukho se nang sio. Kakak no kaiya bo. Bini juta rogo, bini suit rok, pant rogo, jotono pura chocolate wakhagwi nai ongkhlai ri bai kha. Tabuk khe saka thangwi tong, bai chamung thungwi tong, naigerana. Mama khe bini darang gari rok manwi bijing thangkha. Lak twi twi nai tongma oi bai. Nora no sabai di obo sabo sini obo tam balai. Obo se bo phuinai khum jara khai ton phaijak, haibo thang tika bwla se. Obo tei kunu ya, obo gandiri si gandiri. Khagwi sa chakhana bwle bedek teksa kwrwi. No gandiri chaja. Ang bai tisani. Ang tisani bai nung. Buya. Mai chalainani bagwi khurti phaikha, mai chakha chawi chwng kaka sora thanglainani kaka bo lerjak tongkha bini busugo naina bagwi. Horni mai. Jotono soman bwle ang area kota. Ayu, kwchakha bwkhano kwpal thwikha ang. Ang khe mai se paikha, arpore bwsa kabui nai mai majakha omo tongya hai pere rwmani. Sakla. Sari, tam sanam joni tini private o thangwi tam porikha sari. Tam porikha nwng private o? Poriya ang. O maya nwng rhymes pori hwnma kha? Poriya. Last o rhymes porimani? Sari, sai khna rwdi tam porikha. Tini ang pi bai Helena bai thungo. Thungwi simi da bhai? Poriya di ba? Nwng master kun phwrwngya? Ha? O kopal, kubui de? Kun se phwrwngya hwnba la ha tini bon tuition o? Kun poriya sai tongma la sa? Sai khna rwdi tam phwrwng. Tam phwrwng sai khna rwdi. ABCD siri o? Akan tam hori ka tam tam man sai khna rwdi. ABCD sai khna rwla sakla? Sakla? Hey, nwng good boy da? Nwng bad boy da, good boy? O ba, mwchang kha? Wow. Mwchang kha. Hwnkhe tabuk mai chabai khe hwnkhe chwng kaka chwngno na phainai, chwng kaka sor thangnai da. Tabuk khe ongkhor laikha bai songoroni ongkhorwi nai kaka na phaina phaikha chwngno, kaka bai tabuk thanglai tonglaio. Nogo sogwi nai noroi ma laisinai direct. Omo sok paikha aiko uttor gate o. Kaka soro sok paikha tabuk khe iko serial choli tongo bongro bo. Tabuk hapaina achuk lai dirok. Iko Jimmy bo sok paikha. Jimmy, Jimmy, aja, aja, ei. Ei, ang aswk swirok bai wngthai ase. I see you. Swi nugwi. Pailiya, pailiya. O kopal. Kese kese, won kese kese. Hai, tamo battery tamo nini saka. Oro kaisa, oro kaisa kok sai tong kakai. Battery pai. Charge ma robo hai khe. Waki, waki toki pobo. Waki toki. Tongtho. Hari sui kharmi jar se boi mar se. Ai mama iko yang di khorang phaio. Yang bin bagwi saijang boka bata se kwrwi. Ta battery ta mani sabla. Ai mama ina re waki toki kok sao waki toki. Na ya ek bin bini. Ai mama ina re waki toki. Gopal. 9, 10. Wngkha. Manjakha, manjakha, manjakha. Nwng boro manjakha, manjakha. Manjakha. Bachadi no. Bachai phaidi no. Sido ta bachai jang toi phaio. O, muni laijak nai bo. Thang ta. Hinkhe norok saimankha na chwng bai songro mai chapaikha tei horo mai chaliya, hinkhe tabuk khe thulainai simi se baki. Ayang bo tei kaisa room o chwng bisna bolaikha, ah jaga thulai sinai. Hinkhe ang tini ni vlog o joto no bahai ma tongjak comment khe sawi jotono no hor kaham, tata bye bye.